naszym organizatorem, mocodawcą, że możemy dziś cieszyć się tym żużlowym widowiskiem. Jedziemy powoli z pierwszym biegiem. Na początek pojedynczyć Elis Grmek. Otwieramy bieg pierwszy Mistrzostwa Europy Par Opole 23. Lekkie ruchy na starcie, ale sędzia puszcza mniej więcej równo. Brennan i Wacic jeszcze po zewnętrznej naciąga, leci przy balotach. Andrzej Grmek, jest ciasno, jest mało miejsca i na prowadzeniu para Słowenii. Pięknie Andrzej Grmek po zewnętrznej to zrobił, mimo że na otwarcie, mimo że tor dość polany, to on prowadzi, natomiast w opałach Mati Wacic, biorą go Brytyjczycy. Brennan był z tyłu, ale już przy kredzie przeszedł Maticza i Wacicza, który spada na ostatnie miejsce, i Brytole na drugiej i trzeciej pozycji, ale oni jeszcze tutaj chcą dalej się rozbujać i atakować pierwszą pozycję młodego Grmka. No obok siebie Angolę, ale oni nie chcą tutaj na pewno tak jechać bezpiecznie, spokojnie, statycznie na to 3-3, tylko szukają szansy po zewnętrznej. Wypuszcza się Adam Elis, to w końcu zawodnik miejscowego kolejarza Opole. Teraz szedł nieco do krawężnika, ale musi tam zostawić miejsce swojemu partnerowi Tomowi Brennanowi. Dość się już rozjechali, daleko Grmek, środek toru, pierwszy start, bardzo dobra, mądra, szybka jazda. Wypuszcza się Nicola Covatti, który ma naprawdę szybki sprzęt. Pokazał to tydzień temu w Pardubicach. Idzie za koło. Piękna, techniczna jazda Nicola Covattiego. Włosi bezpośrednio na kole Słoweńca. Ostatni wiraż. Jeszcze jeden atak Covattiego po zewnętrznej. Czy poszerzy mój Wacic? Tak. A więc nożyczki, a więc do wewnętrznej. Trójką. Potwierdzenie wszystkiego na grafice, o czym mówimy. Już ustawiony Matic i Wacic. Być może ten wywiad go zmobilizował. Sponsorem biegu DPV Logistic i jedziemy. Bieg 9. Polska kontra Słowenia. Grzecznie na starcie cała czwórka. Dobrze, i Wacic podniosło mu koło, ale wysprzęglił, poszedł do przodu. Nie zdołał jednak nakryć lewym ramieniem Pawlickiego i Przemek Pawlicki jest na prowadzeniu. Natomiast cała trójka pozostałych w kontakcie. Szymek Woźniak po zewnętrznej. On dziś jest tu szybki. Już pokazał fajerwerki w swoim poprzednim biegu, gdzie skroił całą stawkę po zewnętrznej. Jednak Polak dopiero trzeci, jeśli można tak powiedzieć, i Wacic na drugiej pozycji, i Andrzej Grmek coś chce tutaj wykombinować na czwartej pozycji. Wyniósł się, jesteśmy po polaniu. Błąd Grmka na czwartej pozycji i odjeżdża mu Woźniak i zostaje Słoweniec na ostatnim miejscu. Kończą trzecie okrążenie. Jeszcze jedno kółko. Zawodnicy rozjechali się środkiem toru na tej prostej. Przemek Pawlicki czuje dobrze ten tor, bawi się tą jazdą. Nie musi dojeżdżać do bandy na prostej, aby płynnie, szybko, pewnie wejść w ten łuk. Teraz zabawa po zewnętrznej. Odprostował lekko motocykl. Pewne zwycięstwo Pawlic. Pojedynek Dania kontra Słowenia. Duńczycy mają punktów 11, Słoweńcy 8 i każdy ma tu swoje jakiś plan. Duńczycy, aby gonić Polaków. Słowenia marzy o krążku w tych zawodach, ale tu jest warunkiem jazda obu panów, i Wacicza, i Grmka w przedzie, a nie tylko jednego z nich, bo dzisiaj obaj jeżdżą raz lepiej, raz gorzej, wymieniają się tą punktacją, a tu trzeba zrobić podwójne uderzenie. Będzie o to trudno, bo to w końcu naprzeciw ich Duńczycy. Jensen lepszy od Iwacicza na dojeździe. 2-3 metry pozwolił sobie nie dojeżdżać do samego krawężnika Jensen, a jednak
on prowadzi na drugim miejscu Iwacic, który odpiera atak Hansena, wynosi Hansen Iwacicza skutecznie, robi to bardzo dobrze, płynnie, czysto i Hansen dołącza do Jensena. Duńczycy kroją na 5-1 Słoweńców na pierwszych dwóch pozycjach. Jeszcze Iwacic nie chce skapitulować, jedzie na trzeciej pozycji po ataku Hansena, który dołącza do Jensena, do Rasmusa Jensena, który po zewnętrznej w swoim stylu agresywnie, płynnie, przyczajony nad swoją kierownicą i daleko w przodzie Jensen. Nie liczy się od startu Andrzej Grmek i Duńczycy na 5-1 rozpoczynają czwarte okrążenie tego 12 wyścigu. Już nic nie może tutaj wskurać Matic i Iwacic, nic nie zrobi. Ambitny Słoweniec, Duńczycy górą, a więc powtórzmy. Jensen 3 punkty. Są zmiany, jeśli chodzi o pola startowe, na pewno Łotysze. Andrzej Lebiediew w kasku czerwonym i w niebieskim wydaje mi się, że Daniel Kolodiński. Chyba tak. Natomiast jest Słowenia przy bandzie zajął pozycję Kolodiński. Rezerwowy dzisiaj zmienia po raz kolejny Jewgenijsa Kostigowa. Łotwa kontra Słowenia, bieg numer 16. Znów przytrzymani lekko na starcie zawodnicy i z tego wszystkiego wychodzi Andrzej Grmek, ale zostawia miejsce przy krawężniku na wyjściu Lebiediewsa, a ten rutyniarz już wie, co z takim fantem zrobić. Środkiem toru ogląda się jego partner już za nim, bo wykorzystał to zamieszanie tam na drugim łuku przy wewnętrznej. Kolodiński i Łotysze na 5-1, trzeci Grmek, czwarty Matic i Iwacic. Znakomita jazda Łotyszy. Nie był najlepszy start w ich wykonaniu, ale najpierw Lebiediew w pierwszym łuku ograł swoich rywali, poszedł w jego ślady Kolodiński i kontrolują sytuację. Będą kończyć trzecie kółko, pozwala sobie daleko odjechać od partnera z pary. Lebiediew nie musi czekać, wierzy, że Kolodiński poradzi sobie z parą Słoweńców, którzy są wyraźnie słabsi i wolniejsi w tym wyścigu od rezerwowego Łotwy. Ostatnie metry, szachownica, pewny swego Lebiediew, jak się musi cieszyć, przepłukanka, bo więc wzrastają. Polska to o złoto, o brąz, tak jak zacząłem mówić, prawdopodobnie Łotwa kontra Finlandia. Ostatnio rozstrzygnięcia już przed nami. 3 ostatnie wyścigu Real Mistrzostw Europy Par 2023. Jeśli chodzi o program awizowany, Matic, Iwacic, Andrzej Grmek, pierwsze i trzecie pole startowe. Dobry start Antti Włolasa, zamknął Matica, Iwacicza, co zrobi Lahti? Tu z czwartego pola trudno tutaj szukać miejsca w pierwszym łuku na torze w Opolu i Lahti musi postawić trudne warunki swoim rywalom, aby przejść. Robi to w drugim łuku pierwszego okrążenia. Przechodzi Grmeka i Lahti jest na trzecim miejscu, ale on będzie do samego końca, do samej mety, do szachownicy cisnął Maticza i Iwacicza, bo Finowie marzą tu o 5 punktach w tym biegu i wielkich szansach na podium w dzisiejszych zawodach. Rezerwowy Antti Włolas kroi fantastycznie kolejne metry opolskiego toru i będzie trzecie kółko kończył, natomiast jego bardziej doświadczony kolega Timo Lahti miał trudniejsze pole i przebija się z dalszych pozycji. Przeszedł już jednego Słoweńca, teraz siedzi na kole i ciśnie Maticza i Iwacicza. Ostatnie metry, środek toru, Lahti za koło Iwacicza otwiera drzwi na wyjściu z ostatniego tego łuku Słoweniec.